Wa amma dasim, oh dasim. Dasim itu fahuwa sahibul buyut. Ya, setan si bejaga leq bale. Bale nu, leq jebak de, leq lawang de, leq kamar de. Hati-hati, idza dakhala ar-rajul al-manzil wa lam yusallim ala ahlih wa lam yadhkur ismallahi ta'ala awqa fima bainahum al-munaza'ah. Ya. Setan dasim ini bertengger di setiap pintu-pintu rumah kalian. Kalau kalian lupa beri salam atau lupa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan undang temannya sebanyak-banyaknya. Untuk apa? Untuk membuat percekcokan di dalam rumah tangga tersebut. Ya, yang kamu degirang leq rabe bale begejoh, anakne pelewasne, seninaqne pelewasne. Itu bisa jadi ada banyak dasim. Di dasim. Ya. Angkat salam jok bale nu, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baca salawat, Allahumma salli Muhammad, baca kulhu, yang pun tesugihan si Allah Ta'ala. Maka ketika kita lupa terhadap Allah, setan dasim ini mengajak temannya sebanyak-banyaknya. Apa katanya? "Wahai sahabatku, mari kita bermalam, ada tempat malam kita. Mari kita makan, ada tempat makan kita. Mari kita buang kotoran kita, ada tempat toilet kita." Nah, jadi jangan sampai si dasim niki nguasain balen de, yang pun de nini nyaman leq bale. Makat kusengan doang leq bale ya. Muni, muni senggigi janti. Muni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in, wa ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Sahhil umurana wa anta arhamur rahimin. Al-Mukarramun, segenap takmir masjid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatidz, mami-mami tiang, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah majlis ilmu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, dan tentunya kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan setiap pertemuan yang kita lakukan niki, bil khusus malam ini, Allah datangkan ridhonya, barokahnya, taufik hidayahnya, dan kita dijadikan hambanya yang selamat afiat fid din dunya wal akhirah. Allah bukakan pintu rizkinya, Allah lapangkan hati kita, Allah mudahkan urusan kita, Allah jadikan kita hambanya yang solehin, Allah jadikan kita selamat afiat fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam senantiasa tak lupa kita sampaikan pada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita umatnya menuju hidayah Allah Subhanahu wa taala. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita lanjutkan kajian rutin kita, kitab Nasaihul Ibad. Pada pertemuan yang lalu, lalu bulan lalu ya. Bengkan. Ya. Sifat-sifat ibadah. Selanjutnya kita sampai pada makalah yang ketiga pada bab yang kesembilan. Wal maqalatu tsalitsatu an Umar radhiyallahu anhu. Daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kalau kemarin nasihat daripada Abu Bakar membagi ibadah itu menjadi tiga kelompok. Yang pertama yakni kelompok ibadah khauf, takut terhadap Allah. Yang kedua raja, harap terhadap Allah. Yang ketiga mahabbah, cinta terhadap Allah. Maka salah satunya harus muncul dalam ibadah kita. Kalau bisa tiga-tiganya, nikilah ibadah yang paling tahqiq, yang mengantarkan kekasih-kekasih Allah menuju Allah Subhanahu wa taala dengan khauf, raja, dan mahabbah. Kemudian yang berikutnya, Umar berpesan, "Inna dzurriyyatasy syaitan, ay aulada iblisa, ismuhu Azazil, tis'atun." Sesungguhnya dzurriyyatus syaitan. Dzurriyyah nu artinya keturunan-keturunan syaitan. Jadi syaitan nu ya punya keturunan, ya generasi. Ukurannya, dia itu sekali melahirkan niki sampai ratusan ribuan. Angkaq ndeqne buiq-buiq, ya, terus ndeqne mati-mati, ya belo umurne. Ya, beda dengan kita. Maka zuriyahnya syaitan itu, kata Umar, ya, Umar mengatakan, aulada iblis, ya. Sementara anak-anaknya iblis itu namanya ismuhu adalah Azazil. Azazil. Azazil niki aren anak-anak daripada iblis. Nah, kemudian di bawahnya iblis itu syaitan. Ya, iblis itu adalah bosnya daripada syaitan. Ya, anaknya iblis namanya Azazil. Ya, Azazil niki ialah terkadang si tepiaq jadi isyarat-isyarat dalam bentuk tulisan-tulisan apa, tulisan-tulisan Suryani yang bukan Mama Gupron itu, ya, tulisan-tulisan Suryani yang membentuk dari kalimat-kalimat maraq angkun tulisan apa di azimat-azimat itu apa namanya? Hah? Rajah. Ah, rajah itu. Rajah itu, ya, terkadang diambil dari selentingan dari Azazil sehingga membentuk Azazil, padahal itu adalah kemusyrikan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka hati-hati kita menggunakan rajah-rajah itu, itu tidak tepat, ya. Karena apa? Karena maknanya dalam bahasa Ibrani atau Suryani niki adalah Azazil. Azazil itu yang didewa-dewakan, yang dituhankan oleh orang-orang penyembah syaitan. Mbah syaitan dendeq ngadu rajah-rajah itu. Misalkan dalam bentuk begitu-begitu itu, itu maknanya kembali kepada zuriyah iblis, keturunan-keturunan iblis. Ya, yaitu seolah-olah kita yakin, ya, berarti memplesetkan juga ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalaupun dikatakan menggunakan Al-Quran, maka aula, lebih utama menggunakan Al-Quran. Ya, pelungguh baca Al-Quran atau bawa Al-Quran itu lebih aula ketimbang pelungguh bawa pakai rajah-rajah tersebut. Misalkan kita dulu diajarkan oleh guru-guru kita, "Anakku, unin, santri, laeq ndi, si tuan guru, si kiai, kalau engkau ingin selamat, dipastikan balik ke rumah." Nah, bagaimana caranya? Tulis la ilaha illallah, di bawahnya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian engkau potong dia, ya, tinggalkan la ilaha illallahnya di rumah dan engkau bawa ke mana saja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Muhammad pasti akan balik ke la ilaha illallah, di mana pun engkau berada pasti selamat. Nah, itu. Yang azimatkah? Bukan, tetapi apa? Barokah, tabarrukan, bait berkah daripada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada pelungguh miaq-miaq rajah-rajah anu ndak jelas apa kena rajah anu, ndeq ku tau pokok jauh wah ni. Ya, terus selamet burung telamper siq montor. Alhamdulillah, untung araq semeneq ni uni. Nah, itu sudah musykilah. Ya, hadhi minal musyrik, ya, kemusyrikan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa disampaikan ini? Agar kita paham bahwa posisi syaitan itu ada di mana-mana. Karena zuriyahnya itu banyak. Nah, bos nunu arane iblis, keturunan iblis namanya Azazil, selapuq Azazil namanya keturunannya itu, walaupun banyak sekeq nama, Azazil. Kemudian bawahnya Azazil itu yang menjadi penggoda-penggoda, itu namanya syaitan. Fawaswasa ilaihi syaitan. Ya, maka syaitan mewaswas terhadap Adam. Maka ketika dia mewaswas disebut syaitan. Ya, turunan daripada Azazil, bekerja sama. Angkaq syaitan nu lebih banyak ketimbang Azazilnya atau iblisnya, karena dia hanya untuk merintah toto laiq uni. Ya, ndeqne kawe misalkan sekeq setan ni tekeleq malik level-level ni, ya lueq level ni. Ya, misalkan Pak Abu sama setan pelungguh, sama setan saya. Ya, sama. Nah, beda sih levelnya. Kalau setan Pak Abu, setan Pak. Ampun. Ya, setannya yang ada di Pak Abu itu, nah, kelasnya kelas A lah, ya. Ya, kalau Tuan Guru tuh kelas VIP gitu. Ya, sehingga apa? Beda. Mun ukuran aja apa? Tentutin doang si setan, wah tergoda. Nah, mun jandi harus dengan segala perangkapnya. Nah, ada sembilan, araq siwaq generasi-generasi syaitan namanya. Yang kedua maknanya agar kita niki tidak menamai keturunan kita aroq anak jarinte isiq nama setan. Ya, misalkan ni araq aran Muhammad Azazil, yau. Muhammad Iblis itu. Ya, ya, ya. Yang pertama, tis'ah, siwaq. Siwaq lueq aran generasi syaitan. Ya. Ini Umar yang berkata. Kenapa Umar? Karena Umar ini paling dibenci, tetakutin isiq syaitan. Ya. Dan dia tahu mbe ruen iblis-iblis, setan-setan, sehingga banyak setan pun takluk terhadap Umar. Ukurannya, kata setan, daripada kuliwat dari yang dilewati Umar, lebih baik aku menghindar dari tempat lewatnya Umar. Ya, sengaq neliwat doang Umar itu takut tuh nih. Apalagi kena datengin itu. Nah, maka, nah, Umar itu paling dibenci oleh syaitan, oleh iblis. Sehingga Umar sendiri, ya, tahu nama-nama mereka itu. Yang pertama, nama syaitan itu Zalaitun. Zalaitun. Nah, Zalaitun aran ndi? Dendeq aran anak de jemaq Zalaitun. Unin. Setan nu aran. Nah, nanti kemudian dijelaskan juga oleh Umar tugas-tugasnya. Ada penempatan-penempatannya. Zalaitun nu misalkan ni khusus penggoda leq ni. Ya, dan seterusnya nanti. Wa Wasin, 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 ya. Ingetang nundi, pun ndeq de jariang anak de jari Wasin. Muhammad Wasin, oh, ne, Muhammad setan. Wa Laqusa, Laqus, ya, dendeq aran Laqusa. Kemudian Wa'wan, A'wan, ya, A'wan, dendeq aran A'wan. Hafaf, ya, Hafaf, dendeq aran Hafaf, ya, wa Murrah, ya, Murrah, ya. Bidhammil mim, mu, wa tasydidid ra, Murra, ya. Kunyah iblis Abu Murrah. Gelarnya iblis itu Abu Murrah. Nah, Abu Murrah, anaknya, generasinya namanya Murrah. Ya, gelarnya bapaknya iblis Abu Murrah. Ya, mun araq aran side dendeq jemaq Abu Murrah unin. Ya, bosnya iblis itu. Ya. Kemudian Masud, wa Masud, ya, Masud, aran dendeq aran Masud. Kemudian wa Dasim, yang kedelapan Dasim. Nah, Dasim di, dendeq aran Dasim, ya. Kemudian yang kesembilan Walhan, Walhan. Ya, Zalaitun, Laqus, Wathin, Masud, Dasim, Walhan, A'wan, Afaf, Murrah. Nah, wah dapalang ni. Dendeq wah hapal ni jaq. Ya, aran nabi beda hapal. Mun aran setan jaq dendeq hapal-hapal. Yang penting apa? Ada pemahaman pelungguh tentang nama-nama itu agar tidak pelungguh itu kaget nanti mendengar nama itu. Kemudian kata Umar, "Fa amma Zalaitun," adapun Zalaitun, nah, mbe taoqne betugas Zalaitun nu lung Umar, "fahuwa sahibul aswaq," dia ditugaskan di pasar-pasar. Peken taoqne. Nah, ndi lamun Zalaitun nu peken, mun inaq-inaq angkaq mele de bedait kance Zalaitun, tuah peken lain. Ya, mbe ruene nuah senipu-nipu. Ya. Itu di pasar. Maka di pasar itu penuh dengan syaitan juga, namanya Zalaitun. Ya. Dia penunggu pasar. "Fayansibu fiha rayatuhu." Maka dia mengibarkan di pasar itu rayatuhu, benderanya. Ya, leq peken nu araq wah tekibarang tunu bendera Zalaitun. Ya, beruq de tame jebak nu, nu araq wah tunu bendera wah de serioq. Ya, dia kibarkan benderanya. Nah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada Umar, Umar khusus tajah, Umar, mun de tame peken, ya, mun de tame peken, baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir." Telu kali. Ya, sambil nyurak entan Umar. Uni. Sambil nyurak, mun de nyurak, pertama akan terbakar seluruh bendera syaitan. Kemudian side ndeq de tegoda oleh setan karena di pasar itu tempat setan. Pun tame wah Umar jok peken, "La ilaha illallah," nyurak kum, sai gen bani Umar side. Dong side telamper. Ya, yau, side jogang ngombe Umar, "Ndeq." Aku tesuruh siq Rasulullah bahwa sunnahnya masuk pasar agar tidak tergoda syaitan. Sebelum masuk maka baca la ilaha illallah wa la syarikalah. Apa yang Allah berikan di antara fadilahnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampunkan seluruh dosa kita. Tetamu peken doang diampuni dosa kita. Kemudian diberikan dia kebaikan 1 miliar kebaikan. Semiliar, tamu peken nu dapat semiliar. Ya penting tengaji, jemaah. Ya, dendeq pelungguh tame peken, "Hello," ni. Ya. "I'm coming," ni. "I love you, peken," ni. Lah, tapi apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ya, peken hari ini juga termasuk mall. Tame de mall, araq masih Zalaitun tun. Parande ndeqn keren Zalaitun jok mall masih. Keren sun. Ya, di Pak Tamir. Nah, ya girang jok Zalaitun. Ya, jadi, ya, ke mall, kemana, pokoknya mbe jaq taoq de peken, baca la ilaha illallah wahdahu la syarika. Tidak digoda oleh benderanya Zalaitun. Dan kita diberikan semiliar kebaikan, dihapus semiliar keburukan ukurannya. Kan ada kita baca di Lubabul Hadis, Tangkihul Qaul yang kita baca di sore di Gerisak itu. Ya. Itu sunnahnya. Laguq nyurak entan. Ya, semal side nyurak. Nah, leng Umar, mun aku, aku tao nyurak karena Umar no ya gemes dengan peliq suara, nengaji doang gemes Umar no. Dan tao ada yang, "Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Kan ndeqne tekanggo jari imam Umar. Sengaq ape ya gemes. Nah, lamun Abu Bakar nu selu ya girang nangis ya. Mun Aisyah ndeq demen Abu Bakar, ndeq suruh Abu Bakar jari imam Rasulullah kembe ndeq tutu-tutu ayat tu. Ya nangis-nangis diriq. Beruan Allahu Akbar. Wah nangis. Bismillah nangis. Nah, artinya ya karakternya. Maka berteriak. Mun ndeq semel berteriak, adeng-adeng wah entan di kodeq-kodeq wah ndeq kembe-kembe. Pade fadilah nu. Si penting baca ndi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah berikan segala kebaikan. Nampak terhindar daripada Zalaitun. Kemudian wa amma wasin. Celap nengebang. Wa amma wasin. Wasin si kedua, fahuwa sahibul musibat. Ya. Dia adalah mewaswasi orang-orang yang kena musibah. Ya, misalkan kena musibah, ye wah nu wasin nu miaq ite apa merintih, nangis, beleq-beleq, weh pokoknya ngamuk, wah tidak, jangan tinggalkan diriku. Itu syaitan wasin. Ya. Pelungguh misalkan datang musibah, kurang ajar, misal menyumpak, nyempati, itu wasin. Tidak sabar di jalan Allah. Ya. Tapi ketika pelungguh sabar, maka wasin itu akan terbakar. Ndeqne kena side siq pelet wasin. Ya. Ya leq musibah-musibah. Kemudian wa amma a'wan, a'wan itu sahibus sultan, fayuzayyinuhu bil mazalim. Ya. A'wan nu khusus setan sing gode leq sultan. Dengan si jari bos-bos, pemimpin-pemimpin, lain setan, ndi Pak Abu, side ape aran setan de? Side, ya bukan a'wan, ya, a'wan nu dengan wali kota, nu pejabat-pejabat, nu a'wan. Kenapa? Mereka akan dihiasi dengan gemerlapnya dunia dengan apa? Maksiat-maksiat. Ya. Dekatlah dengan maksiat, tedemenang siq maksiat. Nah, itu kalau kurang hati-hati, maka terjebak dengan syaitan wasin, a'wan. Wa amma haffaf, haffaf nah ni, haffaf nu sing gode leq sahibus syarab, dengan si nginem tuak. Ya. Nah niki haffaf. Ya, milu soq haffaf nu, anak inem terus sampai pagi lembur ni. Ha, nu haffaf nu. Sedaqne lueq. Nah, itu haffaf yang membuat dia jadi nikmat. Padahal dia tidak nikmat, tapi dibuat nikmat oleh apa? Syaitan waswasnya haffaf, ya. Tepiaq maiq. Nah, itu agar pelungguh tahu nama-nama syaitannya. Wa amma murrah, kemudian murrah fahuwa sahibul mazamir. Ya. Orang-orang yang di musik-musik. Itu namanya setan apa? Murrah. Ya, murrah. Ya, ni Pak Abu ya, suka bedangdut side. Murrah, murrah, benar. Itu namanya setan murrah. Ya. Dihiasi apa? Ndeq nengat kentok no, wah. Terus. Nah. Ni Pak Bat. Nah. Setan murrah. Bekaroke nu, murrah wah nu. Ya, ya lueq dengan. Ndi murrah. Agar apa? Dia nikmat. Sebenarnya ndak nikmat, tapi nah, setan inilah yang membuat dia nikmat. Mai idap. Wa amma laqus, kemudian laqus wa huwa sahibul majus, ya. Orang yang yakni menyembah majusi, artinya api, dengan si nembah api, dengan non muslim Hindu misalkan nyembah api, ini namanya laqus, laqusa. Maka mereka itu kalau nyembah apinya kan laqusa, laqusa, laqusa. Begitu. Ndeq doah mantun. Araq film. Oh, ndeq kurang gaul side ne. Ya. Ada tu kalau dia anu laqusa, laqusa, laqusa. Oh, ni dindik side amalang aren setan nu tesembah. Ya, itu penyembah api. Wa amma, kemudian, oh, wah bueq ndeq. Oh, karang seke. Wa ammal masut. Nah, wa ammal masut, masut nu fahuwa sahibul akhbar. Dia adalah pembawa berita hoak. Ya, si hoak-hoak nu masut, ya. Misalkan berita palsu, bohong-bohong niki adalah di masut. Yulqiha fi afwahin nas. Dia akan bawa bertengger di mulut-mulut manusia. Ya, jadi biweh nu tepiaq lekaq aja tutul laiq nu wah menyebarkan berita hoak. Ya. Wa amma dasim, oh dasim. Dasim itu fahuwa sahibul buyut. Ya, setan si bejaga leq bale. Bale nu, leq jebak de, leq lawang de, leq kamar de. Hati-hati, idza dakhala ar-rajul al-manzil wa lam yusallim ala ahlih wa lam yadhkur ismallahi ta'ala awqa fima bainahum al-munaza'ah. Ya. Setan dasim ini bertengger di setiap pintu-pintu rumah kalian. Kalau kalian lupa beri salam atau lupa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan undang temannya sebanyak-banyaknya. Untuk apa? Untuk membuat percekcokan di dalam rumah tangga tersebut. Ya, yang kamu ndegirang leq rabe bale begejoh, anakne pelewasne, seninaqne pelewasne. Itu bisa jadi ada banyak dasim. Jadi dasim. Ya. Angkat salam jok bale nu, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum ala ibadillah sholihin." Baca salawat, Allahumma shalli Muhammad, baca kulhu, yang pun tetesugihan si Allah Ta'ala. Maka ketika kita lupa terhadap Allah, setan dasim ini mengajak temannya sebanyak-banyaknya. Apa katanya? "Wahai sahabatku, mari kita bermalam, ada tempat malam kita. Mari kita makan, ada tempat makan kita. Mari kita buang kotoran kita, ada tempat toilet kita." Nah, jadi jangan sampai si dasim niki nguasain balen de, yang pun de nini nyaman leq bale. Makat kusengan doang leq bale ya. Muni senggigi jandi. Muni. Mbe payung, mbe payung. Oh. Ya. Kalau anda usengan di rumah, itu hati-hati. Ya, itu dasim sudah masuk di rumah situ. Ya. Makanya, ya, kalau bertamu pun usahakan beri salam. Agar apa? Kita ini tidak bawa setan ke rumah orang. Ya, mun de tedoq doang, "Kaum." "Assalamualaikum." Berarti sudah jadi setan, setan dasim itu namanya. Hatta yaqa at-talaq wal khulu' wad darba. Sampai, ya, menyebabkan at-talaq, perceraian. Perceraian tu oleh setan dasim demen tepuk tangan, yes, berhasil uni. Ya, terjadi perceraian talak wal khulu, terjadi khulu, istri nuntut cerai sama suami, tidak uni doang. Seninaqne. Kemudian apa? Darbu, pemukulan, semame mukul anaknya, mukul seninaqne. Niki isiq setan dasim. Ya, hati-hati makanya masuk rumah tanpa kita baca salam. Kemudian yang terakhir, wa amma walhan. Walhan fahuwa yuwaswisu fil wudu was salah wal ibadat. Walhan ne sing gode tiang pelungguh leq sin tewudu, was-was, ndeq tutuq-tutuq besuq mun. Oh, ni ngamuk sampai molon. Apa? Biweh mun. Ndeq payah. Nah, ukur. Ya. Artinya apa? Bahwa ini setan walhan di wudu. Was-was dia. Ya, ndeqne cukup isiq sekali, dua, telu kali sunnah membasuhnya, tapi lebih sampai air itu bertumpuk-tumpuk, mubazir dalam air itu was-was. Salat pun demikian, ndeq jari-jari. jari-jari. Ya, araq tun, ndeq was. Ya, ndeq jari-jari, ya. Allah, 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 muni. Ape jaq pite ndeq magana nyukep. Itu syaitan. Walhan, bejari sekali, ya, Allahu Akbar. Nah, ndak usah ragu-ragu, was-was jari. Berarti otomatis salat kita pun was-was syaitan, terbang angan-angannya tinggi. Wal ibadat, dan ibadah-ibadah. Wa qila, dan dikatakan, walhan huwal muwaswas fit taharah. Walhan niki si meq ite was-was leq sesuci, mandi ragu-ragu, wudu ragu-ragu, ibadah ragu-ragu. Wa huwa yuhallihin nas bi kasrati istima'alil ma. Dia memerintahkan manusia untuk memperbanyak menggunakan air, boros airnya. Nah niki, parane ndeq semaiq-semaiq, niki kesetanan walhan. Wa an Ali radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dalam riwayat Sayyidina Ali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala lil wudu'i syaitan. Kata Nabi, di dalam wudu itu ada syaitannya. Yuqalu lahu al-walhan, walhan. Ya, Nabi sendiri menyebut syaitan itu walhan khusus di wudu, salat, ibadah. Fattaquhu, maka takutlah kalian terhadap Allah dengan syaitan walhan. Artinya apa? Jangan ikuti, lawan dengan apa? Dengan ta'awuz. Yang pun tesuruh ite leq bab wudu ada ta'awuznya. Apa ta'awuz wudu? Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Niki untuk di sebelum wudu tuan tekadu. Hadisnya. Ndeqne leq solat. Kenapa? Karena lebih besar was-was wudu ketimbang was-was solat. Kenapa? Karena syaitan tahu kalau wudunya ndak sah, otomatis solat ndak sah. Ya, ndak sah. Lamun wudune sah, misalkan mainnya di solat lagi. Solat, tu was-was lagi, maka di dalam solat pun ada istiftah. Ada iftitah. Istiftahna melindung kepada Allah sebelum memulai solat. Dan sebelum membaca ayat Al-Quran Al-Fatihah, istiftah juga, baca ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, min hamzihi wa nafthihi wa naftsih. Ya, sampai begitu, ya, Rasulullah sallam, wah, dah hafal ni istiftah Nabi. Ndeqman baca Fatihah, ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, min hamzihi wa nafthihi wa naftsih. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari godaan syaitan, min hamzihi, dari hamzih. Hamzih artinya dari gila yang disebabkan syaitan, wa nafthihi, dari tiupan melayang-layang yang pokok tu menghayal, wa naftsihi, dan tiupan yakni apa, sombong. Ya. Nu leq penyakit solat, ya. Tapi sebelumnya di wudu dia mainkan. Angkaq penting tebaca doa wudu sebelum berwudu. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Atau lanjutan sunnah juga melanjutkan doa sambil dibesuq ime nu. Allahumma gfirli wa barik li fi rizki wa wasi' li fi dari. Nah, itu sunnahnya. Allahumma gfirli wa barik li fi rizki wa wasi' li fi dari. Wah, dah hafal ni. Wah, dah malang nen. Sok kena wah, nguyang apel. Walhan, terus, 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 kurang ti. Nah, itu. Makanya berdoa ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin, a'udzubika rabbi an yahdurun. Allahumma ighfirli waftah li abwaaba rahmatik wa, Allahumma ighfirli waftah li abwaaba rahmatik. Apa lene, bro? Maka terlupa ajarin. Pak Abu, Allahumma ighfirli wa barik li fi rizki wa wasi' li fi dari. Nah, ya Allah, artinya Allahumma ighfirli, ya Allah, ampunin kaji sebelum wudu ni. Ya, waftah li fi rizki, ya Allah, bukakan pintu rizki, wa wasi' li fi dari, lapangang atin kaji. Dar no artinya rumah, rumah yang dimaksud, lapangkan rumahku, ndeqne telapangang tebeleqang balin. Maknanya, waftah li fi dari, bukakan, lapangkan hati saya. Nah, ye siq tebedoe ndi. Ya, coba bareng-bareng, Allahumma gfirli. Apa terus? Kata yang lupa isi dek enak. Astagfirullah. Allahumma gfirli wa barik li fi rizki wa wasi' li fi dari. Nah, ulang. Allahumma gfirli Wa barik li fi rizqi. Wa wasi' li fi dari. Nah, ye wah doene niki ampoqne lapang atente enggas wudu, salat dan seterusnya. Wa maqalatur rabi'ah, wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji'ul ma'ab. Nah, niki jemaah bagian daripada cara agama mengajarkan kita agar kita jauh daripada godaan syaitan. Karena di mana saja ada syaitan, ya, ditugaskan bertempat di masing-masing tempat agar kita senantiasa was-wasnya itu hindari dengan ta'awuz, yaitu di antara syariat muncul fasta'idz billah minasyaitonir rajim, berlindunglah kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesehatan, keafiatan, barokah ridhonya, dan kita selamat dari godaan syaitan dan menjadi yakin dan kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam. Ada pertanyaan? Ada usul? Ibu-ibu? Hah? Pas? Bapak-bapak? Syekh? Kaifa? Ada dewa. Takut leq setan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعينك على فساد فينا ونسألك صلاح أمورنا كلها وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك السلامة والعافية، ونسألك العفو والعافية، ودوام الصحة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا في مجلسنا، بارك لنا في تعليمنا، بارك لنا في علومنا، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وأزواجنا وذريتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والصحة والسلامة والبركة والعافية والرضوان علينا في هذا المجلس برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، أعوذ بك من رب أن يحضرون. اللهم اغفر لنا وبارك لنا في أرزاقنا ووسع لنا في دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا موفقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.